Wel, mae'r ymchwil yma yn benodol yn deillio o'r cyfnod Covid mewn gwirionedd. Felly, wrth gwrs, oherwydd bod plant ddim yn yr ysgol, ddim yn cael y profiadau a ddim yr amlygiad yna arferol neu'r iaith oedden nhw'n ei dderbyn fel arfer, roedd yna ddiddordeb mewn o beth oedd effaith hynny, ac yn benodol yr effaith hynny ar y Gymraeg. Felly, diffyg amlygiad yna i'r Gymraeg yn ystod y cyfnod clo math o beth. Ac yn benodol yr effaith wedyn a pa fath o gymorth efallai ychwanegol sydd angen ar gyfer rhieni di-Gymraeg, lle dyn nhw ddim wrach yn cael yr amlygiad yna i'r Gymraeg yn y cartref. Felly, oedd yna llwyth o argymhellion wedyn yn deillio o'r gwaith yma, a rhai o'r argymhellion yma yn cynnwys wrach pwynt cyswllt ar gyfer rhieni, ar gyfer sgiliau Cymraeg, tips wrach ar sut fysa rhieni yn gallu cefnogi i'w plant, ond hefyd pethau sy'n cael ei ymlygu droion mewn adroddiadau gwahanol, felly mwy o gyfleoedd i'w blant i ddefnyddio'r Gymraeg, y tu allan i'r ysgol hefyd, yn gymdeithasol, mewn clybiau ac yn y blaen. Ond wrth gwrs, roedd na llawer o gwestiynau pellach hefyd wedi codi o'r hyn oeddwn ni wedi ddarganfod, ac roedd hyn wedyn wedi arwain at ymchwil pellach, ac roedd yr ymchwil yma wedyn wedi cael ei ariannu gan y canolfan Covid. Felly'r adroddiad cyntaf wedyn yn benodol wedi cael ei ariannu gan Llywodraeth Cymru, ond hwn wedyn gan y canolfan Covid, ac oedd hwn yn edrych yn benodol wedyn ar y carafan yna o ddisgyblion oedd wedi trosglwyddo o'r cynradd i'r uwchradd yn ystod y cyfnod clo. Ac yn edrych yn benodol ar carafan hefyd yna o ddisgyblion lle doedden nhw ddim yn defnyddio'r Gymraeg adreg. Felly, Felly, fel rhan o'r gwaith ar hyn ac o ran yn dilyn yr adroddiadau wnaethon ni, oeddwn ni eisiau bwydo mewn ac a sgwrs pellach wedyn gyda'r rhanddeiliad amrywiol. Felly, fel rhan wedyn o brosiect o sicrhau, sydd angen wedyn wrth edrych ar yr argymhellion o'r adroddiad diweddar, o'r adroddiadau blaenorol hefyd, be dyn ni angen i roed mewn lle. Be sydd angen mwyn cefnogi ysgolion wedyn mwyn sicrhau bod rhieni a disgyblion yn cartrefi di-Gymraeg yn teimlo bod nhw yn cael eu cefnogi. Ac felly, mi wnaethon ni drefnu gweithdai wedyn gyda rhanddeiliaeth gwahanol yn cynnwys unigolion awdurdodau lleol, o ysgolion, hefyd cynrychiolwyr o Llywodraeth Cymru, a bwydo mewn wedyn fel bod ni'n datblygu adnodd ar y cyd. A dyna beth sy'n bwysig, bod pawb yn cael deud i barn o ran beth sydd ei angen. Wrth gwrs, mae'r ymchwil yma yn berthnasol iawn wrth ystyried targed Llywodraeth Cymru o miliwn o siaradwyr yn y flwyddyn 2050 felly. Felly, a be mae'r llyfryn yma, llyfryn diweddar, da ni wedi cyhoeddi yn sicrhau ydy bod ysgolion yn teimlo yn
fwy hyderus o bosib yn cefnogi yr teuluoedd yma sydd yn mynd i gyfrannu tuag at y nifer miliwn o siaradwyr yma. Ond dim jyst sicrhau bod dim yn gallu cefnogi nhw, ond bod yr unigolion yma dim jyst yn defnyddio'r iaith, ond yn teimlo'n hyderus ac yn effeithiol ac yn naturiol, chymod, wrth defnyddio'r iaith hefyd.